Allahu Akbar. Sabar, oi, gua belum nikah ya. Aduh. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.